Emily has just moved into a new house. Tomorrow is her first day at a new school. Papa, tu pourras m'emmener à l'école demain? Non, je suis débordée. Papa n'a pas le temps, comme d'habitude. To forget her sadness, Emily loses herself in a picture book. Il était une fois un bébé lapin bleu qui s'appelait Gilbert. T'as autorisé à entrer ici? Personne, mais je... On n'entre pas chez moi sans être invité. Mais tu es là maintenant. Nous avons besoin de toi pour sauver le petit Gilbert. Gilbert? Le lapin de mon livre? Pense à ton vœu le plus cher. Quand tu nous auras aidé à trouver Gilbert, ton vœu sera exaucé. Je m'appelle Émilie Jolie. Je m'appelle Émilie Jolie. Et je voudrais vivre avec vous ma vie. Ramenez-moi vite mon petit Gilbert et faites attention à vous. The characters of this imaginary world regard Emily Jolie as a fairy, but she's just a little girl who will have to confront the witch and her crow. C'est toi, la fée? Émilie? Ah, tu étais là? Ça va, papa? J'étais inquiet pour toi hier soir, Émilie. Alors, je me suis dit que j'allais quand même t'amener à l'école aujourd'hui. Oh, merci, papa! Tu peux me laisser là, papa? T'es sûre? Je suis une grande maintenant. Je suis capable d'aller à l'école toute seule, tu sais. Très bien.